rellenos de dulce de leche bañados en chocolate. Van a llevar 4 porcitos. No sé si tanto el entorno en el que uno se va criando es difícil. Relleno 20 pesos es lo que vale. Lo que usted quiera. Los sonidos de la calle, un programa de música y palabras. Buenas noches, mi nombre es Fernando Gargano, estamos en Radio Carpincho y este programa se llama Los Sonidos de la Calle. Bienvenidas y bienvenidos, vamos a compartir como siempre, como todos los lunes, una hora de música, algún comentario, pensamientos, algo de lecturas y muchos afectos circulando. Lo de como siempre termina hoy, porque este es el último programa del ciclo. La radio se toma un descanso, con ella nosotras y nosotros usaremos ese tiempo para meditar y pensar cosas para el año que viene. Y este programa va a estar dedicado al violín y a la gente que toca el violín. ¿Por qué? Bueno, arrancamos con un violín de Néstor Garnica, Chacarera del Violín. ¿Por qué? El violín es un instrumento muy especial, es muy difícil comenzar a sacarle sonido, hay que amigarse con él hasta aprender y después es difícil ejecutar. Entonces, a la gente que toca el violín y que toca bien y que nos hace disfrutar, a esa gente hay que saludarla y agradecerles, sobre todo la paciencia, la persistencia, la perseverancia. También porque en estos días en el subte apareció un muchachito tocando el violín, que voy a mostrar un poco alguna grabación en el programa. Y porque en estos días Leila se compró un violín. Y porque sí, porque nos parece bien. Como estamos en épocas de cambios, a veces las palabras son ociosas, entonces preferimos arrancar este programa con una música instrumental. Pero no por eso menos potente. Escuchen qué lindo esto. Mercado de Pases, por Militantes del Clímax.
Lo que escuchamos fue, por Militantes del Clímax, el tema Mercado de Pases. Mercado de Pases es un tema que está en el álbum Clímax. Esta banda, impresionante banda, ustedes vieron cómo tocan, obviamente una banda de funk, con algunas fusiones, pero esencialmente es una banda de funk. Y tiene otro disco que se llama Día 4. Se pueden escuchar ambos álbumes en su canal de YouTube. Y la banda es muy buena. Ha tocado en lugares importantes, o sea que les ha ido bien. Lamento haberla conocido hace muy poco, si no hubiera pasado mucho más de ellos durante este tiempo. Pero están ahí los temas, están para que la gente dé algún paseo por el canal de YouTube, por ejemplo, Militantes del Clímax, y si no, también están en Spotify, y deben estar en algunos otros espacios de música, de acceso a música. Antes de pasar a más música y alguna lectura y algún pensamiento que vamos a tener, quiero decir algunas cosas muy cortas, nada importantes, sobre lo que pasó en las elecciones. Obviamente, según el ámbito en el que uno se pueda mover, va a encontrar diferentes reacciones. Por algún lado hay mucha expectación ante posibles cambios, ante supuestas vueltas de página definitivas. Vi mucho de eso. Y por el otro lado hay desazones fuertes, incomprensiones y por qué no decirlo también, hasta miedo. No voy a opinar de una cosa ni de otra, está todo a la vista. Quien escucha este programa tiene opinión propia. ¿Qué le puedo agregar yo a eso? Solamente quiero decir algo con respecto a la representación política. Más de una vez se ha hablado de la crisis de representación. La democracia burguesa capitalista, para decirlo en todos los términos posibles que vivimos, que habitamos, se basa en la representación, y en una representación, por lo general, no muy democrática. ¿Por qué? No es una democracia en donde se discuta, esté a la orden del día espacios de discusión, temas de discusión. Y si bien es una democracia total porque se puede votar, y legítima, no decir total, es una democracia que tiene su legitimidad en el voto cada 2 años, las grandes mayorías no están representadas, los grandes debates, como dije recién, son saldados en piezas de 3x3. Las personas importantes que deciden y que comandan acciones son elegidas a dedo, en el mejor de los casos, a fuerza de imposición, en otros casos. Es una democracia, entre comillas, pero es la mejor democracia que podemos tener, porque es el imperio del Estado de Derecho. Derecho burgués, derecho más de una vez abstracto y vacío de contenido, pero peor sería otra cosa. Ahora, lo que me importa decir es que la crisis de representación llegó a un punto tal y tan profundo que la gente votó a alguien que expresaba determinadas cosas, deseos, o que proponía determinadas medidas, y la gente lo eligió diciendo, la gente, la mayoría, ¿no es cierto? La mayoría que lo votó, que con eso ganó, decía no lo va a hacer. Y eso me parece gravísimo, me parece que puede llegar a tener consecuencias impensadas, porque estaba proponiendo cosas que incitaban al voto, a un voto suicida, y sin embargo la gente votó serrucharse la rama en la que estaba sentada, la gente votó pinchar el gomón en el que navega contracorriente. Sabemos lo que puede pasar porque está todo dicho y prometido. Acá nadie puede decir nos engañó, y acá alguien del otro lado puede decir, bueno, yo avisé. Eso me parece síntoma de una crisis de representatividad total. Total
en el sentido de límite. Creo que no puede haber más crisis de representación que esto que estamos viviendo. Y las consecuencias de esto van a ser muy fuertes y van a estar en la agenda los primeros días con las primeras medidas, porque ante medidas impopulares propuestas va a haber reacción, y ante propuestas legales y legítimas, porque está todo dicho y propuesto de antemano, la resistencia legal y legítima, la Constitución contempla el derecho de resistencia a la opresión y el derecho de resistencia ante determinadas situaciones, es constitucional. Y ante defensa de derechos legítimos va a haber un choque de derechos y de deseos demasiado fuerte. Así que el final es absolutamente impredecible. Paradójicamente, lo mejor que puede pasar es que las cosas que se prometieron no se lleven adelante, cosa que es una muestra más de la crisis de representación. Millones votaron A, pero lo mejor que puede pasarle al país es que A no suceda. Realmente difícil de comprender. Por el otro lado, por el lado de las resistencias y las organizaciones sociales, y la crisis es muy grande y muy profunda. Si me preguntan, mi espíritu está triste, pero optimista, porque lo que surgió a nivel de afectos en general fue muy fuerte. Escuché más invitaciones a pensar y a unirse, a juntarse y a cooperar, mucho más de ese tipo que las del tipo hay 2027. Y ya vivimos lo que fue la época del hay 2019. Voy a pasar ahora algo de música de una cantante que a mí me gustó mucho durante el recorrido de este programa. Pasamos muchas cosas de ella por distintas cosas. Por la voz de Laura Gallo, por los contenidos, por las temáticas abordadas y por la riqueza de su música. Así que vamos a escuchar a Laura Gallo. El tema, Almendra. Almendra, luz de mi cuerpo, almendra en la fuente de mis entrañas, almendra agua de mi centro, almendra esté fuerte por la mañana. Almendra bonita y clara, creadora la diosa amor en tu ser, porque no quise al hijo, no es que no te he de querer. Si de allí voy a beber y me voy a sostener, si de allí voy a beber y me voy a sostener, almendra, almendra tierra, almendra fuego, almendra agua, almendra de viento. Si de allí voy a beber y me voy a sostener, si de allí voy a beber y me voy a sostener, almendra, almendra tierra, almendra fuego, almendra agua, almendra de viento.
almendra viento. Los sonidos de la calle, música y palabras. En la semana un muchachito apareció en el subte en el que yo estaba viajando con un violín tocando un tema de Guns N' Roses. Como yo estaba hablando y usando el teléfono, quedó grabado. Hice como la vez pasada, le puse una propina miserable y me fui. Y me quedé pensando en esos momentos en los que el Estado desaloja a los artistas del espacio público. Me hizo pensar, reflexionar, me hizo recordar momentos pasados. Quiero tomarme unos minutos y pensar un poco sobre el tema del arte callejero, en este caso, y de las cuestiones que van a sobrevenir a partir de estas ideas liberales que se pusieron en boga, que el país parece haber tomado. En los gobiernos liberales anteriores se dieron conflictos con los artistas callejeros. Por ejemplo, en San Telmo, la gente que tocaba candombe los viernes, sábados y domingos, que por ahí se ganaba un mango pasando la gorra, haciendo espectáculos maravillosos. Conozco gente que se dedica a hacer esas cosas y lo hacen con mucha pasión, estudian, ensayan, le ponen garra, y después van y tocan. O sea, no juegan ni trabajan, se expresan. Ahora, lo que ocurrió más de una vez, es que los quisieron desalojar, porque estaban en el espacio público. Entonces empiezan a nosotros que nos gusta hacernos líos mentales, pensamos, pero ¿cómo? Si son liberales y el Estado no tiene por qué intervenir, ¿por qué meterse en la actitud de un artista que se está ganando el mango y que aparte está ejerciendo su derecho de mostrar lo que hace? Por supuesto, le estamos poniendo una racionalidad que la persona que puso el voto semanas atrás no puso. Está claro que es un voto de los sentimientos. Nadie que vota serruchándose la rama en la que está sentada está aplicando la razón. Es un sentimiento, pero el debate de ideas es importante. Por lo menos lo pensamos así nosotros. ¿Qué pasa con la mano invisible del mercado? ¿Tendría que dejar que la gente vaya y toque? También han sido desalojados
los artistas del subte más de una vez por ocupar el espacio público. Y si el espacio es público, ¿cómo no lo van a poder ocupar? Y si el Estado no debe intervenir. Bueno, estuvimos pensando un poco todas estas contradicciones. Esto del anarcocapitalismo. ¿Qué es el anarcocapitalismo? Más o menos sabemos, capitalismo sabemos lo que es. Capitalismo es cuando alguien toma el beneficio, la extracción del excedente se da en el proceso de trabajo mercantil, en donde una persona va y vende su fuerza de trabajo, no su trabajo, su fuerza de trabajo, el tiempo que está empleado allí en la fábrica, en la oficina o donde sea, del cual el capitalista saca un beneficio que no paga. No vamos a hacer acá una clase sobre el capital, esto apenas es un programa de arte. El anarquismo es lo contrario. El anarquismo es, en el sentido de jefe, en el sentido de poder y de dominio, promueve una vida sin jefes, sin mandos, no sin toda autoridad. Si yo me tengo que ir a operar, voy a ir a una autoridad en la materia. Y cuando llaman al electricista, que me llaman a mí o a mi compañero cuando vamos a laburar, confían en nuestra autoridad como electricista. Ahora, hacer de eso un poder y un dominio es algo que el anarquismo combate. Anarquismo quiere decir sin jefe, sin gobierno, en el sentido de jefe, de mando, de dominio. Ahora, anarcocapitalismo es un delirio. Busqué ayuda y a ver si encontrábamos ayuditas para pensar esto. Escuchemos a Diana Krause, a ver qué nos cuenta. Un anarcocapitalismo en realidad es la nada misma. Lo que pasa es que son movimientos antiasociativos y eso no lo pueden evitar porque el anarquismo propone una libre acción. Entonces no pueden evitar desde lo teórico, sin caer en una contradicción, ir en contra de la asociación. Lo que sí proponen es los grados máximos de individualización, en donde lo que rige es el mercado y el mercado es el que regula absolutamente todo. Es una utopía del mercado, digamos, y es un mercado perfecto, que en la realidad no se da ni se puede dar, y ahí es donde la teoría empieza a hacer agua. Porque si hay una libertad, bueno, hay una libertad para asociarse, pero ellos van en contra de la asociación, porque la libertad es la libertad de mercado. Y un mercado que supuestamente tiene que ser libre y no tiene que ser regulado por ningún lado, pero la regulación viene porque hay conflicto. Entonces, ahí entran en un círculo vicioso.
desde el humedal de la zona norte del territorio querandí. Transmitimos directamente a tu teléfono. Bájate la app de Radio Carpincho y escúchanos en todo el mundo. Radio Carpincho Comunitaria, marcando territorio. Los sonidos de la calle, música, poesía, pensamientos, opiniones. Todo se envenena en mi boca, todo tiene gusto a peor. No te asustes, no pido nada, nada que mi anzuelo perdió. Esto es a cara lavada y con los ojos abiertos. No hay foto, no hay que no recuerde. Más roto que antes, más solo que nunca. Me iré a buscar enemigos. Si es cierto que lo nuestro se termina, si es cierto que hay que hacerle un final, entonces quiero que te lleves mi hombro izquierdo, que sin tu pelo no lo voy a usar jamás, solo una mitad. Mía es la que va a olvidarlo todo, y la otra que te diga dónde voy. Esa es la que va a olvidarlo todo, y la otra que te diga dónde voy. No hay video ni álbum de fotos, ni testigos ni bendición. Una vez te até los cordones y otra vez fumaste por mí. Ya aprendiste el veneno que te daban mis besos, acostumbrados e ingenuos. La cerveza más fría bebí de tu boca, mis ojos nací lloraban. Si es cierto que lo nuestro se termina, si es cierto que hay que hacerle un final, entonces quiero que te lleves mi hombro izquierdo, que sin tu pelo no lo voy a usar jamás, solo una mitad. Mía es la que va a olvidarlo todo, y la otra que te diga dónde estoy. Esa es la que va a olvidarlo todo, y la otra que te diga dónde voy, y la otra que te diga dónde estoy, y la otra que te diga dónde voy. Escuchamos por la orquesta Los Crayones, La Mitad, un tema de Juan Pablo Fernández. Es un tema que en su versión rockera Acorazado Potemkin la tiene grabada en uno de sus discos, y bueno, no es casual que este tema esté tocado por esta orquesta, Los Crayones, porque Federico Gazarosian es bajista de Acorazado Potemkin y el contrabajista en esta orquesta. Hermosa versión. Si siento que lo nuestro se termina, si siento que hay que hacerle un final, entonces quiero que te lleves mi hombro izquierdo, que sin tu pelo no lo voy a usar jamás, solo una mitad.
Ahora voy a hablar de un podcast. Qué palabra difícil, podcast. Se llama Vientos, restituir la identidad. Y como subtítulo tiene Democracia en construcción. Escuchen esto. 40 años, 4 décadas. Este 2023 celebramos la recuperación de la democracia. Una democracia que se construye todos los días, en la escuela que habitamos, en el hospital en el que trabajamos, en la universidad en la que estudiamos, en la calle, en la casa, en cada espacio que pisamos y en cada vínculo que sembramos. Realidades, luchas, deseos, expectativas, actores y actrices, colectivos y sobre todo, conquistas. Democracia en Construcción es un podcast producido por la UNAG y Radio Mestiza, que recorre en 9 capítulos historias de nuestra historia, entrevistas, historias de vida y experiencias de esta democracia que supimos conseguir. Democracia en Construcción, un podcast producido por la UNAG y Radio Mestiza. El equipo es Nicolás Ventieri, Fernando Perkovich, Luciana Levín, Juliana Cedro, Mariana Lescano y Marina Mancilla. La UNAG, para decirlo mejor, es la Universidad Nacional Arturo Jauretche. Y Radio Mestiza, eso lo vi en la propia página, está en el 88.5 del dial, transmite en frecuencia modulada. Yo lo paso porque hay una particularidad, que eso es casualidad, pero viene muy bien para hacer pie, ¿no? En el último programa, hablar de Escobar. Lo que va a pasar ahora es la aparición de una pequeña presentación. Es un micro, no voy a reproducir el podcast, que es un programa en sí mismo. En la voz de Nico Ventieri, que es un gran amigo, que fue compañero en un bachillerato popular. Él es historiador. Y va a hablar de la historia de Manuel González Granada. Es un nieto recuperado por Abuelas de Plaza de Mayo en 1995. Y Escobar tiene mucho que ver en esto. Así que vamos con ellos. El viento dice, hace, piensa, siente. Todo junto lo hace, al punto tal de que no se distinguen los límites de eso que dice, hace, siente o piensa. Si andamos en contra del viento, parece que borra cosas, diría Mario Benedetti, o al menos lo intenta. Pero nuestras tácticas y estrategias chocan contra ese viento en contra, y así lo desafiamos para que el deseo perviva y sea capaz de mover el mundo. Y entonces, ese viento en contra se puede volver viento a favor. De mi papá, al año de haberme encontrado a mí, se encuentra en el cementerio de Escobar una fosa común, en un lugar donde supuestamente no había nada. Van los sepultureros a hacer para preparar una sepultura ahí y encuentran que abajo ya había restos. No había ninguna señalización ni nada, parece ser parte del pasto verde atrás del cementerio, en el fondo, donde están como salteadas las sepulturas. Y bueno, evidentemente no. El lugar donde los tiraron, porque verdaderamente hicieron un pozo y metieron ahí a 4 personas, en los registros del hospital del cementerio no figuraba que ahí había ya alguien. Eso fue toda la época de la dictadura, se hizo eso. Y bueno, cuando estas personas encuentran eso, le avisan a la directora del hospital, del cementerio, y ella, va y habla con el intendente, y el intendente le dice, bueno, que deje las cosas así, que ya está, que no importa, que pueden ser restos de perros, y bueno, verdaderamente no era así. Por suerte esa mujer tuvo el valor de seguir adelante y de contradecir o no obedecer al jefe inmediato que tiene un director de un cementerio, que es el intendente, y fue a la justicia, hizo la denuncia, y ahí se hizo, un juez de Campana tomó el caso
citó al equipo argentino de antropología forense y se empezaron a hacer las excavaciones y se fue ampliando ese espacio y ahí se encontró que había 4 personas o 4 restos, que uno pertenecía a mi papá, que fue algo que el equipo de antropología forense casi que identificó en el lugar porque mi papá tenía una prótesis en el fémur porque había tenido un accidente de moto, y entonces es el único desaparecido que tenía esa característica. Quien habla es Manuel González Granada, nieto recuperado por las abuelas de Plaza de Mayo en 1995. Sus padres fueron víctimas del terrorismo de Estado que se desarrolló en la Argentina entre 1976 y 1983. El audio que escuchamos fue un tramo muy pequeño de un podcast que se llama Vientos, restituir la identidad. Democracia en construcción. Está en Spotify. Búsquenlo. Hay para escuchar. Los sonidos de la calle. Música y palabras. Lo que viene ahora es un quilombo, pero un quilombo en el sentido original de la palabra. Los quilombos eran los lugares en donde los esclavos que se escapaban, estamos hablando de la época de la colonia, de posconquista y la colonia, los esclavos que se escapaban se encontraban en algunos lugares de supervivencia, por lo general donde había cobijo, abrigo y donde también había fuentes de agua. Se juntaban, se unían y se organizaban políticamente, digamos, de alguna manera, porque había una organización, había cooperación, fuertes cooperaciones, era la manera que tenían para sobrevivir, y sobre todo en la selva de Brasil. Después, bueno, la palabra va tomando el lenguaje de los conquistadores, aún acá hace poquito. En el lunfardo, por ejemplo, los prostíbulos para pobres, que solían tener prostitutas de origen africano, para gente que tenía menos plata. Quilombo pasó a ser ese tipo de lugares. Y después, bueno, desorden, pelea, así es, el lunfardo se apropió de eso, olvidando el sentido original, olvidando el sentido político y potente del sentido original. Esto que se viene es un quilombo, en ese sentido potente y original, y es una maravilla de la globalización, es una maravilla de lo digital, de lo que se puede hacer con computadoras, con las redes, en internet, y es una maravilla de lo que se puede hacer de alguna facultad, de una universidad. Yo voy a remitir a una página en YouTube, a un canal que dice Facultad de Artes y Diseño de la Universidad Nacional de Cuyo. Y hay un espacio que dice Candombe, música afroargentina. Y entre ellos hay un espacio que dice Candombe afrocorrentino. Lo que va a hacer, esto se hizo en época de pandemia, es un candombe tocado en diferentes lugares. Y van pasando las imágenes con diferentes grupitos candomberos, con diferentes instrumentos también. Y la imagen compila todo y bueno, la canción tiene una continuidad, pero es una multiplicidad riquísima, enorme. Tendrían que darse una vuelta para ver. Es candombe afrocorrentino, busquen EMP 2021, y si no van al canal de la FAD, Facultad de Artes y Diseño Un Cuyo, y ahí lo van a ver. Ahí no es lo único que hay muchos videos. Se hizo en pandemia, es una maravilla. Y para sumar una perlita más a esto de la globalización, que la globalización es inevitable, ya inevitable, no hay vuelta atrás, y el mundo es uno. La diferencia está en que el mundo puede ser uno, compuesto de átomos recontrapeleados entre sí, y otra visión podría ser que el mundo sea uno, en donde haya moléculas que cooperan.
para decirlo de alguna manera, de química, que nunca supe nada de química. Escuchen este comentario al video del que les dije. Dime por favor cómo contactar con ustedes. Soy periodista y autor angoleño, pero ubicado en Alemania. O sea que el tipo está escuchando un candombe afrocorrentino hecho en pandemia con una multiplicidad de personas en Argentina, pero el tipo escribe desde Alemania y es angoleño. Soy periodista y autor angoleño, pero ubicado en Alemania. Estoy investigando sobre la herencia africana en la América y Argentina-Uruguay. Y entre otros, los rasgos de las tradiciones del antiguo reino del Congo, de donde también yo soy. Saludos cordiales. Ese es un comentario que está entre los comentarios. Es una maravilla. Es una maravilla de lo que es el mundo global moderno y puede mostrar una añoranza de lo que no es, pero que podría ser. Los sonidos de la calle, música y palabras. En la voz de Zulema Rodríguez vamos a escuchar un pequeño relato, Los ojos de los otros, de Marcela Camo. Es un texto cortito. En realidad el nombre original de la autora, Marta Camufo, era una profesora de letras, muy querida, por lo que sé, muy, muy querida. Cuando llegamos a la casa de mi suegro, aquel domingo de febrero, todos nosotros, mi mujer, mi hijo Sebastián y mi sobrina Nora, dejamos los anteojos de sol sobre el aparador del comedor. Luego llegaron José e Hilda y dejaron los suyos encima del mismo mueble. A su vez Marisa y Osvaldo, mis primos de Necochea, colocaron sus anteojos de sol sobre el aparador para poder observar, con fruición, la carne del asado en la parrilla y otros manjares del mediodía en las reuniones familiares. A las 7 de la tarde llegó la hora de irnos, porque al día siguiente había que madrugar y cumplir el mandamiento del domingo a la noche. Dejar a Nora en su casa y regresar a la nuestra. Conminar a nuestro hijito a lavarse la cabeza, sacar a pasear la perra, hacer té de boldo, hojear las noticias económicas y sufrir un poema de Girri. Pero, sin querer y con el apuro de la partida, nos llevamos los anteojos equivocados,
Mi mujer se negó a darme un beso porque se había puesto los anteojos de Marisa y creía que yo era Osvaldo, panzón y antipático. Mi hijo quería bailar cascanueces porque trajo los anteojos de Nora, quien es bailarina. Esa noche yo leí la página de Ciencia y Técnica del suplemento dominical, pues era lo único que sabían descifrar los anteojos de José, que como es médico, solo le interesan esas cosas. Nos enteramos de que Marisa besaba efusivamente a Osvaldo porque se puso los anteojos de mi mujer y pensaba que el hombre que tenía enfrente era yo, de quien siempre estuvo enamorada. Entonces decidimos reunirnos al otro día para devolver y recuperar los lentes. Era como ver el mundo con los ojos de los otros. Zulema Rodríguez nos leyó Los ojos de los otros, de Marcela Camus. Ustedes vieron qué lindo que lee Zulema. Y tenemos pensado para el verano, ahora en este receso de la radio, grabar, probar, hacer grabaciones. Quiero mencionar que es muy importante la poesía grabada, los textos grabados, porque es interesante difundir de esa manera para la gente que no puede leer, que no puede ver, pero sí escuchar. Y la verdad que Zulema lee muy bien. También Silvana Racé, que alguna vez nos dejó alguna grabación, hace lecturas y las difunde. Es muy común encontrar así ese tipo de lecturas por WhatsApp, pero también hay algunas páginas web que se dedican a eso. Es muy importante. Zulema la conocí trabajando. Un día fui a la casa a trabajar, a arreglar. Ustedes saben que yo trabajo de arreglador de cosas. Ella canta en un coro gallego canta. Y charlando un día se ofreció para colaborar con el programa y acá la tenemos, leyendo maravillosamente bien. Quien quiera, tenga ganas, se entusiasme, difundiendo lo propio, leyendo cosas ajenas, puede enviar cosas. Yo voy a decir el correo electrónico, que no lo digo todos los programas. Como esto va a quedar grabado, va a quedar colgado en YouTube y va a quedar en Spotify, donde están los programas, o en la misma página web. Aunque en la página web hay una manera de comunicar. El correo es sonidos@escribentes.com.ar. Quien tenga ganas de aportar lecturas, yo me dedico a hacer la edición, agregarle música, darle forma y plug al aire, a la red, a la web y a donde sea. Son formas de cooperación que es un gusto darle carril. Los sonidos de la calle. Música, poesía, pensamientos, opiniones. Quiero decir algo muy corto sobre la hechura del programa, para mostrar que la comunicación está al alcance de mucha gente. El programa lo suelo hacer, ya dije que yo no estoy en Escobar, que me cuesta ir, lo hago, no lo suelo hacer, lo he hecho. Con una pequeña computadora, no muy potente, con un equipito de micrófonos y con un sencillo programa de digitalización. La mayoría de los audios que me han llegado, de toda la gente que ha colaborado, que sin ellas no hubiese habido programa, me han llegado por WhatsApp o en alguna entrevista
por alguno de los programas de comunicación, y si no, grabaciones mínimas, muy pocas que hubo con el teléfono en la calle. Alguna vez leí en un libro de computación, hace muchísimos años, cuando empecé, que la potencia estaba en la gente, no estaba en los equipos. El equipo ayudaba y potenciaba, pero el caudal de energía principal estaba en las personas. Y a mí eso me marcó mucho. Con esto, lo único que quiero señalar es que las posibilidades de hacer y transmitir, de crear y de generar, o de enredar, como en este caso apenas es lo que he hecho yo en mi programa, están al alcance de cualquiera. Y si una de las cualquieras que somos no tenemos acceso a lo mejor a A, B o C, sea un micrófono, sea una compu, sea X cosas, la cooperación lo brinda, como me pasó a mí con Fer, que me arrimó la parte del sonido, los micrófonos, por ejemplo. Solo quería señalar eso. Y de vuelta lo digo, la potencia está en las personas. La salida está en lo colectivo. Lo que está sonando de fondo es de un grupo colombiano que se llama Juanambú y el tema es Flor de un Día. Yo lo había elegido como primer tema final con la presentación y opté ahora un cover. Y me gustaría que se den una vuelta, hay un canal de YouTube por la página de Juanambú. Tiene buenos textos, tiene una buena propuesta y habla de plantar banderas, de llenar las plazas, las calles, los caminos, y habla de rechazar la violencia, de cuidar los acuerdos de paz, los derechos humanos, tan importantes allá en Colombia, ¿no? Pero que son importantes para toda América. Y habla, no nombra América, sino nuestro Abya Yala. Y ojalá algún día ese nombre no suene tan extraño y nos salga más naturalmente en lugar de América. Con este tema de fondo quiero arrancar la despedida, que es la despedida del programa de hoy, y no habrá hasta el próximo lunes porque la radio se toma un descanso, el ciclo termina. Quiero agradecer, infinitamente a la radio, a Eduardo Arturi, que fue el nexo con la radio, a Sergio Albino, que es mi contacto con la radio. Yo estoy muy lejos de Escobar. Y en el abrazo a él, va un abrazo a todos los compañeros y compañeras de la radio y del resto de la programación. No dejen de visitar el canal de la radio en YouTube. Toda la programación es muy buena. Quiero agradecer especialmente a Fernando Serra, mi amigo y compañero que con quien trabajo y quien me aportó la parte técnica, una ayuda infernal con la parte técnica. No hubiera salido el programa, no hubiera podido grabar ni una palabra sin su ayuda. Y después a los oyentes, a las oyentes, a la gente que colaboró de alguna u otra manera. No quiero nombrar porque tengo miedo de olvidarme de alguien y algún nombre que no esté y se va a notar. Las puertas están abiertas para seguir cooperando y me despido. No hay mucho más para decir. Hasta cuando sea. Hasta la próxima vez.
Los sonidos de la calle. Música y palabras.